Oh, sinon on avance, hein, t'as dit. Hein. Sous l'effet. Oh, tout au fond. Sous l'effet de suppression, on va le pousser. Hein. 3. Allez, on avance, on avance. Recule, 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 recule. Attends, attends. Putain, on pile le moment. Attends, t'inquiète, là on a une issue de secours. Regarde, viens, je prépare. Non mais cherche pas, regarde. Allez, c'est bon. Putain mais... La bouche, tu tires. Au fond. Out, il m'a touché. Mais ils sont encore pleins et... Tout au fond à droite, il y en a un. Deux même. Si on avance en nombre, là on va limiter plusieurs, on avance. Oh. Si on avance en nombre, ils vont plus sortir. Hein. GG. Attention à gauche. Ah, j'ai eu peur. Attention, qu'il y a derrière le buisson. C'est bon, je crois. C'est bon, c'est en route. GG. Putain, rejoins le magasin. Il est allongé par terre, les gars. Il est allongé par terre. Il est allongé par terre. Juste derrière le buisson sur la gauche. Out. On t'a pris une vue aussi. Out. Allez, on avance, les gars, faites bien. Ah putain, attends. Qu'est-ce que faut être sûr. Attention, là, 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 oh, dans le buisson. Out. À droite ou gauche? À droite. À droite du sentier? Ouais. Ah ok. Avancez les gars! Ouais, on avance, on avance. Attention, faites gaffe à votre gauche. Ouais, faites attention en bas, il y en a des mecs. Hein. Ouais, mais sautez toi, parce qu'il y en a aussi en bas. Ça vient en bas, ça arrive en bas. Jette un œil en bas là, à gauche. C'est bon, c'est en bas. Pour aller à droite. Je suis à droite, il est. Il y en a pas à droite là derrière la pierre. Derrière le rocher. En bas, les gars, en bas. Derrière le rocher. Les gars, attention derrière le rocher. C'est bon. C'est bon, c'est bon. Allez, on avance les gars. Les gars, ils sont à la tête, ils sont à la tête, ils sont à la tête. Canard.
Il est où? J'ai eu, Dodo, j'ai eu. Dodo, je l'ai eu. Non, il bouge pas. Si. C'est bon, je l'ai eu. Ah mais j'ai eu Eric moi. Il y a le mec derrière le rocher les gars. Ici. Les gars, on fait comme tout à l'heure, on avance. Allez, on y va. Allez, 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 allez. Il y en a un dans le buisson. Allez, allez. Johan. Allez, les gars, on avance. Allez, les gars, on continue. C'est pas loin. Non, non. What? Out. Ça fuit, c'est quoi, je me suis sauvé aussi. Oh! Vu comment ça fuit. Yes. Hop, en bas aussi, ça tire au pied en bas. Eh, genre! Tu t'es fait sortir par où? Allez les gars, on refonce, on fait un stick, allez. Attends le mec. Bon, allez. Allez, dès que ça bouge, on tire. Hein. Hop, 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 en face, Val, en face. Il a sorti sa tête. Ouais, en bas. Deux en face. Oh, Jean, ça claque son gilet. Oh, mec, merde. Oh, ça claque son gilet, oh. Eh ben, putain. Oh. Les gars en bas. Ouais, j'ai... Hop, toi, en bas. J'ai eu. C'est bon. C'est bon, c'est bon. Out! Oh putain, j'ai niqué. GG. Alors. Oh, fais gaffe, fais gaffe. Il y a le mec en or qui t'a une... Oh putain, ça revient, ça revient. À gauche, il y en a un. Il tire en full. Fais gaffe, occupe-toi de droite, moi je m'occupe de ça de gauche. Attends. Vérifiez toujours droite-gauche, parce qu'à gauche, il y en a un. Bien joué. Dodo, lève-toi. Ah bah c'est... J'ai eu. J'ai eu. Eh les gars, c'est un mec avec nous quoi ça? Ouais, si, lui, Wow, la lunette oh. Mais faites gaffe, à gauche il y en a encore. Hein.
Le finisher à Mélo. Le finisher il a arrêté, hein, je crois. C'est pas joué, hein. Out! Out! T'as pas pris là? Attends, là... Je crois qu'elle a tapé là. Out! Ah, ta gueule et tu la queue là. Vas-y, viens, viens. Public, je comprends pas. Il y en a un autre. Fais gaffe, fais gaffe. J'ai voulu les sortir ceux qui étaient juste en bas. Oh putain. Fais gaffe.